Зэр, кӧдзыд тӧв, а медводдза местаысь 30 сюрс шайт. Сыктывкарын котыртісны сідз шусяна бокс-забег, мый сиисны бокслӧн войтыркостса лунлы. Сыктывкаркӧд ӧттшӧтш котыртісны и Серпухов карын. Ставнас матӧ 20 сюрс морт. Медшӧр приз вӧсна ордйысис и Юлия Момотова. Ӧти вачкӧм, мӧд вачкӧм, сэсся шусяна двоечка. Талун Лызьын котралан база лоис бокслӧн рингӧн. Ставыс заводитчӧ тренировкасянь. Мужичӧй спорт радейтысьяс да профессионалъяс петкӧдлӧны медбур да медколана приёмъяс. Атака да челядь тренируйтчӧны ошкӧд. Ребята, погладьте его шкурку, чтобы зарядить силы на забег. 27 августа отмечается Международный день бокса. Август 27-ӧд лунӧ тайӧ бокс лун. Ми вӧчим ставсӧ, мед шымыртны кыдз позьӧ унджык мортӧс. Тайӧ гажыс быд во мунӧ Серпухов карын. Таво шуим паськӧдны и вудждӧдны сійӧ Сыктывкарӧ. Медся том участникъяс весиг школаӧ на оз ветлыны. На котыртӧмысь оз повны, сьӧкыдлунысь оз жӧ майшасьны. На забег мы попали случайно, так скажем. Ми виччысьтӧма зэв веськалім забегӧ, ветлам атлетикаӧ, и воис юрӧ со тайӧ гаж йылысь. Спорт ми радейтам став семьяӧн. Очень здорово вообще, ребята все пробежали, вообще показали хорошие результаты. Ставныс бура котыртісны, петкӧдісны бур результатъяс. Ме тшӧтш котырта, сы вӧсна кутасны миян пиян болейтны. Сідз шусяна любительяс котыртісны 3 километра, профессионалъяс — 5. Ме ачым видлі ассьым вынъяс, сувті медводдза рядӧ, но дистанцияысь век жӧ ме кежи. Ордйысис ставнас Ольга Кодочигова. Сылы и вичмис 30 сюрса сертификат. Юлия Момотова, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.